Патӑрьел районӗнчи Турханта Алексей Кокель ячӗпе черетлӗ ҫавра сӗтел иртрӗ. Ӑна ҫитес ҫул пулакан пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа йӗркелерӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки сюжетра. Шупашкартан килнӗ хӑнасене турхансем Алексей Кокель ҫуралнӑ вырӑнти музейра хапӑл турӗҫ. Ҫулталӑк каялла хута янӑ ҫурт паллӑ ӳнерҫӗн пуян еткерлӗхне упрать. Кунта Алексей Афанасьевичӑн Харьковран илсе килнӗ сӗтел-пуканӗ, ҫи-пуҫӗ тата ӗҫ хатӗрӗсем пур. Украинӑра вӑл ятарлӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӳнер училищинче, кайран институтра пулас художниксене ӑс панӑ, ректор пулнӑ. Ун чухне вӑл чӑваш ӳнер искусствине пуҫарса яракансенчен пӗри пулса тӑнӑ. Ҫак пултарулӑх урлӑ пирӗн халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. Паллӑ художникӑн чӗри 1956 ҫулта тапма чарӑннӑ. Ҫапах та унӑн пултарулӑхне хаклакансем Кокель ятне ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пымашкӑн пуҫланӑччӗ 1970-мӗш ҫулах. 50 ҫул каллах, ҫуллӑ ӗмӗр каллах ӗнтӗ. Малтанхи вӑхӑтра Алексей Афанасьевич ҫинчен калаҫмастчӗҫ, ӑна никам та пӗлмен. Ун ҫинчен калаҫтарман та. Репресси вӑхӑтӗнче пиччӗшпе шӑллӗне персе пӑрахнӑран Алексей Кокель тӑван тӑрӑха килсе ҫӳреме те шикленнӗ. Унӑн кун-ҫулӗнчи кӑткӑс самантсемпе пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен ялти вулавӑшра иртнӗ ҫавра сӗтел хушшинче калаҫрӗҫ. Сӑмах май, ҫитес ҫул Раҫҫейри император ӳнер академийӗ Алексей Кокеле живопиҫ енӗпе ӗҫлекен художник тесе йышӑннӑранпа 110 ҫул ҫитет. Ку чӑваш ӳнер искусствишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫак куна чӑвашсен профессиллӗ ӳнер ӑсталӑхӗ никӗсленнӗ кун тесен те аван пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул ку тӑрӑхра иртекен Кокель пленэрӗ 15 ҫул тултарать. Ҫак ҫавра ҫулсене районӑн 95-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе ҫыхӑнтарма пулать. Художниксем парнелесе хӑварнӑ ӗҫсем кунти чылай уява илемлетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал Турханта халӑхсен хушшинчи Кокель пленэрӗн галерейи те уҫӑлнӑ. Ҫавна май кунти чылай ҫамрӑк халӗ ӳнер ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Ялти шкулта ачасене тивӗҫлӗ пӗлӳ илмешкӗн пур май та ҫителӗклӗ. Хуларипе пӗртан ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх условисем вӗренме. Ӑшӑ, таса, ҫутӑ, кабинечӗсем чаплӑ, оборудованисем пуян. Ҫавӑнпа та ял аталантӑр, ял малалла пӗр такӑнмасӑр пытӑр. Сарӑлса пытӑр. Шкул чӑнах та нихҫан та пӗтмест вӑл ку шкул. Пӗтмелле те ан пултӑр. Ял аталанӑвӗ ырӑ пуласлӑха шанӑҫ парать. Ҫакӑ, паллах, Кокельсен еткерлӗхӗпе те ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Алексей Апанаев.